amăng čar Đồng Tháp. Truh ră anai hmâo ƀô̆ biă gru rup kơphê, hmâo hơjan hrup hăng kơphê anih Sim Trô, kơphê Treo, Brô Rơkeo, čar Đồng Tháp, hmâo dơ̆ng sa gru rup kơphê Brô Dơ̆ng, anŭn sĭt lĕ kơphê mơnuih ngă đang mah. Ƀu hmâo anih mdrô prŏng hiam, ƀu hmâo dra ia, ƀu hmâo lĕ pơhiăp tơlơi rơwĕ rơwe pơjơ̆, tlâo lĕ ƀu hmâo pơdưm ƀơi anih sĭ mdrô kơphê anai. Anih pơƀut mơnuih ngă hma hội viên hợp tác xã pơtlĕ phrŏm anih mdrô mơ̆ng ană plơi ngă hma yua kual ƀôn lan. Ƀơi anai hmâo ayŏng adơi jơnum hăng hợp tác xã pơthâo tañ hmar tŭm ta bruă tơlơi djơ̆ hlăt kơtŏp kiăng kơ pruh jrao tañ hmar. Mơ̆ng 5 truh 7 mông mơguah rĭm hrơi, ƀơi anai jing lĕ anih pơthâo tơlơi thâo pơgru, pơtĕm pla thâo tŭm dră, gum djru phrâo kơ đang hma mơnuih ngă hma pĕ lĕ mơ̆ng hrơi 5 rĭm hrơi kơm. Mơnuih ngă hma lĕ tui ră rơwe ƀơi anăp hăng chính quyền hăng tŭm ta bruă. Rĭm mơguah lĕ kâo dăp tŭm mông hrơi pioh truh pơ anai pơthâo tơlơi thâo pơgru, pla sâo riêng, jing lĕ pơthâo tŭm ta bruă, gah sâo riêng. Mplŭng lĕ kỹ thuật năk wê, dua lĕ lŏm pơtrŭt ană plơi, pơtlĕ phrŏm nao rai, kiăng kơ ngă pơjing. Thứ sáu hàng tuần thì cũng có hội nông dân, cũng có mời lãnh đạo ủy ban, đảng ủy. Khul mơnuih ngă hma lĕ iâu khua git gai, công chức juăt bruă, truh mŭt tơm ƀơi tŭm črăn tơhnal. Gah hră pơar, ană plơi kiăng tơña hơget ling kơ hmâo công chức lĕ pơthâo mơtam ƀơi anai. Rơhuaih yua kơ nao pơkơnơ̆ng bruă, ană plơi ăt lĕ ataih. Để cho công chức trả lời, để cho người dân, để những cái gì để thắc mắc thì người nông dân của mình sẽ thuận tiện hơn để lên cái ủy ban. Thâo gru rup kơphê mơnuih ngă hma phrâo tui pơkŏ pơjing čơkăm anai samơ̆ hmâo tŭ juă hăng jing anih anŏm jơnum klă kơ ană plơi ngă hma pơƀâo phŭ hŭ. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ tơlơi thâo pơgru mơ̆ng črăn tơhnal pơtĕm pla phŭn pôh truh mơ̆ hơdôm anih anŏm jơnum tui anai pơgop črăn pơkơjăp tơlơi gum gôp kơplah mơnuih ngă hma kơyar đĭ đang hma plơi pla.